Շատ լաւ, այսօր պիտի շարունակենք մեր սերտողութիւնը, որ սկսանք, ուխտադրժութիւն, apostasy։ Ըսինք, համարը, բուն համարը Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 2:3-ն էր, որ կ'ըսէ. «Չըլլայ թէ մէկը ձեզի խաբէ կերպով մը, վասն զի այն օրերը պիտի չգայ ապստամբութենէն առաջ ու յայտնուի անօրէնութեան մարդը, կորստեան որդին»։ Անշուշտ, ինչպէս բացատրեցինք, այս մէկը կը խօսի վերջին օրերու մասին, Անտիքրիստոսը չերեւցած, կ'ըսէ, պիտի ուխտադրժութիւնը ըլլայ։ Հոս կ'ըսէ ապստամբութիւն, ուրիշ թարգմանութեան մէջ ուխտադրժութիւն կ'ըսէ, որ շատ գեղեցիկ բառ մըն է, որ իրականութիւնը այն է։ Անոնք, որ ճշմարտութենէն պիտի հեռանան եւ պիտի սկսին տարբեր-տարբեր բաներ քարոզել եւ հաւատացեալներուն շեղեցնել ճամբայէն։ Հիմա պիտի ըսէք, որ ինչու համար այսչափ ժամանակ կ'անցնենք այս նիւթին շուրջ։ Պատճառը այն է, որ եթէ չգիտնանք ինչպէս կը պատահի այս մէկը, կրնայ ըլլալ, որ մենք ալ շատ դիւրութեամբ տարուինք այս հոսանքներէն, որովհետեւ Սատանան, ինչպէս գիտէք, շատ վարպետ է, լոյսի պէս կու գայ, սեւ հագուստով, կոտոշներով չի գար, լոյսի պէս կու գայ, կը մտնէ նոյնիսկ եկեղեցիներէն ներս եւ կը փորձէ տանիլ հաւատացեալները տեղեր, որ պէտք չէ ըլլան, ճամբաներ, որ պէտք չէ երթան, եւ այսպէսով կը մոլորեցնէ անոնց։ Սատանային այս շնորհքի դարու մէջ ամենակարեւոր իրեն համար նկատած գործերէն մէկը այն է, որ եկեղեցին, Քրիստոսի եկեղեցին քանդէ։ Եւ տարբեր-տարբեր ձեւերով կը մօտենայ Սատանան, եւ այս ուխտադրժութիւնը անոնցմէ մէկն է։ Եւ այսօր պիտի հանդիպինք չորս ռազմավայրերու, ուր Սատանան կ'աշխատի եւ կը գործածէ, որպէսզի եկեղեցին քանդէ։ Սուրբ Գիրքի մէջը օրինակներ կան, Հին Կտակարանի մէջ կը տեսնենք այս բաները, որ Սատանան կ'ընէր, մեթոտները, որ կը գործածէր, եւ այսօր եկեղեցիներու պատմութիւններու մէջ կը տեսնենք, որ նոյն բաները Սատանան ըրած է եկեղեցիներ քանդելու համար։ Եւ կարեւոր է, որ Աստուծոյ խօսքին հաւատացող հաւատացեալներ լաւ հասկնան, թէ ուր են իրենց ռազմավայրերը, ուր պէտք է կռուին եւ ինչպէս Սատանան կը գործածէ իր ձեւերը, որպէսզի եկեղեցիները քանդէ։ Եւ այսօր երեք հատէն, չորս հատէն երկուքը միայն թէ պիտի կրնանք սերտել, որովհետեւ բաւական երկար նիւթեր են, թէ ինչպէս Սատանան եկեղեցիներու մէջ կը մտնէ եւ ինչպէս հաւատքը կը շեղեցնէ։ Անցեալ մեր սերտողութեան մէջ հաւատքի տեսակներու մասին խօսեցանք եւ այսօր աւելի պիտի կեդրոնանանք այն կեղծ անձերուն համար, որ եկեղեցիներու մէջ կը մտնեն եւ մարդոց հաւատքը կը շեղեցնեն։ Ուրեմն, Յուդա 11-ի մէջ երեք անձեր կը յիշուին եւ անոնց օրինակներէն կը տեսնենք, թէ ինչպէս Սատանան կը գործէ, որ եկեղեցիները խանգարէ եւ իրարու անցնէ։ 11-րդ համար կ'ըսէ. «Վայ անոնց, որոնք Կայէնին ճամբովը գացին ու Բաղամի մոլորութեանը պէս ցանկութեամբ վարձքի ետեւէ գացին ու Կորխին հակառակութեանը պէս կորսուեցան»։ Հոս երեք անձնաւորութիւններու անուններ յիշուեցաւ։ Պիտի սկսինք Կորխին հետ։ Կորխի ըրածը ի՞նչ էր արդեօք։ Եւ ինչպէս այսօր մարդիկ կան, որ նոյն ձեւով եկեղեցիի մէջ կը մտնեն եւ եկեղեցին կը շեղեցնեն իր ճամբայէն։ Կորխի պատմութիւնը, եթէ կ'ուզէք կարդալ, Թուոց 16-րդ գլխուն մէջն է, չեմ ուզեր ամէնը կարդալ, երբ որ վերջանանք, կարդացէք անպայման, հետաքրքրական պատմութիւն մըն է։ Ի՞նչ պատահեցաւ արդեօք այս հատուածին մէջ։ Կ'ուզեմ առաջին երկու համարները, երեք համարները կարդալ, որ գաղափար մը ունենաք։ Կ'ըսէ. «Ղեւիի որդիին, Կահաթին որդիին, Իսահարին որդին Կորխ, Ու Ռուբէնի որդիներէն Եղիաբին որդիները՝ Դաթան ու Աբիրոն եւ Փաղէթի որդին Օն ելան։ Եւ Իսրայէլի որդիներէն 250 հոգի ժողովուրդին ծանօթ գլխաւորներ ու անուանի մարդիկ իրենց հետ առնելով Մովսէսին առջեւ եկան եւ Մովսէսին ու Ահարոնին քով հաւաքուեցան ու ըսին անոնց. «Ալ հերիք է ըրածնիդ, վասն զի բոլոր ժողովուրդը ամէնքն ալ սուրբ են եւ Տէրը անոնց մէջ է, եւ ինչո՞ւ Տէրոջը ժողովուրդին վրայ դուք ձեզ կը բարձրացնէք»։ Ի՞նչ կը պատահի այստեղը, ինչպիսի անձիկ են այս Կորխի հետեւորդները եւ անոնք, որ այս միջոցը կը գործածեն եկեղեցիները քանդելու։ Առաջին կ'ըսէ, այս Կորխը եւ իր հետ գտնուող անձիկը Ռուբէնի որդիներէն Եղիաբին որդին Դաթան ու Աբիրոնը կ'ըսէ, եւ Օնը, ելան մարդիկ հաւաքեցին, մարդիկ ժողովուրդէն 250 հոգի գլխաւորներ կ'ըսէ, անուանի մարդիկ իրենց հետ առնելով։ Ի՞նչ կը պատահի այստեղը։ Այսպիսի մարդիկ միշտ կը դիմեն եկեղեցիներու առաջնորդներու եւ կ'ուզեն իրենց կողմ շահիլ եւ կողմնակցութիւն մէջտեղ բերել։ Ասիկա այդ կը ցուցնէ։ Եւ ասոնք երրորդ համարի մէջը կ'ըսէ, Մովսէսի դէմ գացին։ Եւ Մովսէսի գանգատեցան ըսելով, որ դուն միայն պիտի առաջնորդ ըլլաս, ո՞վ ես որ։ Եւ անշուշտ մոռցած էին, թէ հետաքրքրական է, կ'ըսէ, ժողովուրդը սուրբ է, այսինքն մենք շատ լաւ գիտենք, որ Եգիպտոսէն ելած ժողովուրդը որքան մեղքերու մէջ, որքան սխալներ գործեցին, գանգատելէն, հորթը պաշտելէն, ինչ որ մէկը ըսեմ, քանի-քանի մեղքերու մէջ ինկան։ Եւ հոստեղը Մովսէսի կ'ըսեն, որ մեր ժողովուրդը սուրբ է, ձեզի պէտք չունի, դուք ձեզի մեր վրայ դրած էք եւ մենք այլեւս չենք ուզեր, կը բաւէ։ Եւ ի՞նչ պատահեցաւ, երբ որ այս խօսքերը ըսին Մովսէսի դէմ, 28-րդ, նոյն գլխուն 28-էն 30-ի մէջը կը կարդանք, կ'ըսէ. «Եւ Մովսէս ըսաւ. Ասով պիտի գիտնաք թէ Տէրը զիս ղրկած է բոլոր այս գործերը ընելու, եւ ոչ թէ ես ինծի բան մը ըրի։ Եթէ ասոնք ամէն մարդու մեռնելուն պէս մեռնին, եւ եթէ ամէն մարդու պատահածը ասոնց ալ պատահի, Տէրը զիս ղրկած չէ։ Բայց եթէ Տէրը հրաշք մ'ընէ ու երկիր իր բերանը բանայ ու զանոնք եւ անոնց բոլոր ունեցածը կլլէ, ու անոնք ողջ-ողջ դժոխք իջնեն, այն ատեն պիտի գիտնաք թէ այս մարդիկը Տէրը անարգեցին»։ Եւ ճիշդ ինչ որ Մովսէս ըսաւ, կը կարդանք յաջորդ համարների մէջ, գետինը բացուեցաւ եւ այս ժողովուրդը մէջը ինկան։ Եւ այս ժողովուրդը ոչ թէ միայն Մովսէսի դէմ ելան, առաջնորդին դէմ ելան, այլ նաեւ Տէրը անարգեցին։ Ինչ որ հոս կարդացինք, կ'ըսէ, 30-ին վերջաբան, գիտնաք թէ այս մարդիկը Տէրը անարգեցին։ Ուրեմն, ասոնց ըրածը այն էր, որ գլուխ վերցուցին, գլուխ վերցուցին Մովսէսին դէմ եւ հակառակեցան, եւ անշուշտ այդ ընելով Աստուծոյ դէմ շարժեցան, Աստուծոյ անարգեցին, որովհետեւ Մովսէսը ինչ որ կ'ընէր, Աստուծոյ հրամանով կ'ընէր, Աստուած իրեն կանչեց եւ ատոր համար ինքը առաջնորդ եղաւ։ Հիմա երթանք Նոր Կտակարանի մէջ, կարդանք, տեսնենք, թէ Նոր Կտակարանը ինչ կ'ըսէ այսպիսի մարդոց, որ գլուխ կը վերցնեն եւ հակառակութիւններ կը ստեղծեն եկեղեցի մէջ, ինչ է դժուարութիւնը այսպիսի անձերուն։ Երկրորդ Տիմոթէոս 3:8-ի մէջ կը յիշուի երկու անձիկ, որ ճիշդ նոյն բանը ըրին, Երկրորդ Տիմոթէոս 3:8-ը կ'ըսէ. «Հապա ինչպէս Յաննէսն ու Յամբրէսը հակառակ կեցան Մովսէսին, նոյնպէս ասոնք ալ ճշմարտութեանը հակառակ կը կենան, մտքով ապականած մարդիկ, որոնք հաւատքի մէջ անպիտաններ են»։ Ո՞վ են աս անձիկը, Յաննէսն ու Յամբրէսը, ուրտեղէն եկան, ո՞վ են, ի՞նչ կ'ընեն, ի՞նչ է, ինչո՞ւ համար կը յիշուի Պօղոս առաքեալը կը յիշէ այս Տիմոթէոս գրքին մէջը։ Այս երկուքը մոգերն էին, որ փարաւոնի մոգերը, գլխաւոր մոգերն էին, եւ երբ որ Մովսէս գնաց պահանջելու փարաւոնէն, որ Իսրայէլի ժողովուրդը արձակէ, ասոնք հակառակ կեցան եւ ինչ որ Մովսէս ըրաւ գաւազանով եւ փորձեցին իրենք ալ նոյն կախարդութիւններ, իրենց գաւազանով կախարդութիւններ ընել։ Անշուշտ, ասիկա նորէն կը ցուցնէ, թէ այսպիսի մարդիկ Աստուծոյ ընտրեալ զաւակներուն, Աստուծոյ ընտրած առաջնորդներուն դէմ կ'աշխատին։ Երկրորդ, կը տեսնենք Երկրորդ Պետրոս 2:10-ի մէջ, Երկրորդ Պետրոս 2:10, կ'ըսէ. «Մանաւանդ անոնք, որ պղծալից ցանկութեամբ մարմնի ետեւէ կ'երթան եւ տէրութիւնը կ'անարգեն, ինքնահաւան եւ յանդուգն են, չեն վախնար մեծափառներուն հայհոյելէ»։ Հոս կը տեսնենք, որ այսպիսի անձիկը, որ Պետրոս առաքեալը կը ներկայացնէ իր նամակի մէջը, կ'ըսէ, կառավարութիւն չեն սիրեր, կառավարութեան դէմ են, կը հայհոյեն, կ'ըսէ, մեծափառութեան, չեն վախնար մեծափառներուն հայհոյելէ։ Իրենց վրայ իշխանութիւն չեն ուզեր։ Յուդա 8, աս Յուդայի գիրքը մէկ գլուխ է, բայց այսօր այնքան բաներ պիտի տեսնենք աս գրքի մէջ, որ պիտի զարմանաք, որ այսպիսի պզտիկ գիրք մը, այսպիսի մեծ ճշմարտութիւններ մեզի կը սորվեցնէ։ Յուդա 8 կ'ըսէ. «Նմանապէս այս ցնորածներն ալ մարմինը կը պղծեն ու տէրութիւնը կ'անարգեն, մեծափառներուն դէմ կը հայհոյեն»։ Իշխանութեան տակ չեն ուզեր մտնել, կ'ուզեն իրենք գլուխ ըլլալ։ Եւ վերջին բացատրութիւնը այսպիսի անձերու, Կորխի նման անձերու մասին կը գտնենք Տիտոսի մէջ, Տիտոս 1:10, կ'ըսէ. «Քանզի շատ են անհնազանդները, ունայնութիւն խօսողները ու խաբողները, մանաւանդ անոնք, որ թլփատութենէն են»։ Անհնազանդները, ուրիշ թարգմանութեան մէջ անկանոն մարդիկ կ'ըսէ, չեն ուզեր կարգ կանոնի տակ մտնել, իրենք իրենց միշտ կ'ուզեն ամէն բանէ ազատ ըլլալ եւ իրենք գլուխ կ'ուզեն ելլել։ Եւ ասիկա մենք շատ լաւ տեսած ենք տարիներու ընթացքին, այսպիսի անձիկ եկած գացած են, ըսել է, թէ սատանան տակաւին այսպիսի մարդիկ կը գործածէ, որ եկեղեցիները քանդէ, Աստուծոյ գործը, Աստուծոյ եկեղեցին քանդէ։ Ուրեմն, ուխտադրժութիւնը հոս մէկ բան յստակ կ'ընէ, որ Աստուծոյ իշխանութիւնը մերժել է։ Այս անձիկը Աստուծոյ իշխանութիւնը չեն ընդունիր։ Եւ Աստուծոյ իշխանութիւնը մենք կը գտնենք Աստուծոյ խօսքի մէջ։ Աստուծոյ խօսքն է, որ մեզի Աստուծոյ իշխանութիւնը կը ցուցնէ եւ կ'առաջնորդէ իր ճամբաներու մէջ։ Երկրորդ Տիմոթէոս 3:16. «Բոլոր գիրքը Աստուծոյ շունչն է եւ օգտակար է սորվեցնելու, յանդիմանելու, շտկելու, արդարութեան մէջ խրատելու համար, որպէսզի Աստուծոյ մարդը կատարեալ ըլլայ, ամէն բարի գործերու պատրաստուած»։ Հոս կը տեսնենք Աստուծոյ խօսքը մի քանի գործեր կ'ընէ, կ'ըսէ, կը յանդիմանէ, կը սորվեցնէ, կը շտկէ եւ կը խրատէ։ Եւ այսպիսի անձիկը պատրաստ չեն Աստուծոյ խօսքը լսելու, ոչ ալ ոչ խրատուելու, ոչ ալ շտկուելու, եւ ասիկա նշաններէն մէկն է, որ անոնք ուխտադրժութեան մարդիկ են։ Մատթէոս 4:4 կ'ըսէ. «Անիկա պատասխան տուաւ. Գրուած է, թէ ոչ միայն հացով կ'ապրի մարդ, հապա ամէն խօսքով, որ Աստուծոյ բերնէն կ'ելլէ»։ Աստուծոյ խօսքն է վերջին իշխանութիւնը։ Եթէ մարդիկ Աստուծոյ խօսքէն դուրս իշխանութիւններ կ'ուզեն ստեղծել, կամ թէ իրենց ուզածները ընել, ատիկա ըսել է թէ անոնք ճամբէ ելած անձիկ են։ Ուրիշ բան մը, որ, ինչպէս բացատրեցի քիչ առաջ, Մատթէոս 18:17-ի մէջ, այս անձիկը եկեղեցիին իշխանութիւնը չեն ընդունիր։ 18:17։ Եթէ անոնց ալ մտիկ չընէ, եկեղեցիին ըսէ, իսկ եթէ եկեղեցիին ալ մտիկ չընէ, հեթանոսի ու մաքսաւորի պէս թող ըլլայ քեզի։ Ոստեղը շատ յստակ կ'ընէ, որ ան որ եկեղեցիին իշխանութեան պիտի չհպատակի, եթէ եկեղեցիին առաջնորդները աստուածավախ, Աստուծոյ խօսքին ուղղութիւնով քալող մարդիկ են, անոնց կ'ըսէ հեթանոսի պէս նայիր։ Եւ կը ցաւիմ ըսելու, որ անցեալին մեր եկեղեցի մէջ ալ եղած են անձիկ, եկած են հոգեւոր անունի տակ, եւ վերջաւորութեան մէկը օր մը ինծի ըսաւ, որ մենք ձեր իշխանութեան չենք հպատակիր, ըսաւ։ Ըսի, շատ աղէկ, ուրեմն ես քեզի հետ գործ չունիմ։ Անկէ վերջը ոչ ժամանակ կու տայի այդ անձին, ոչ ալ բան, որովհետեւ անշուշտ ըսել չէ թէ ես իշխան եմ, բայց ինչ որ Աստուծոյ կոչումով Աստուած դրած է այստեղ մեզի ներկայիս ծառայելու, եւ կը քալենք Աստուծոյ խօսքին ուղղութեամբ, կանոններով, Աստուծոյ խօսքին ճշմարիտ վարդապետութեամբ, անձիկ եթէ ատոր չեն ուզեր հնազանդիլ, ըսել է թէ իրենք այդ տեղէն դուրս պէտք է ելլեն, եւ ես երբեք չեմ նեղուիր այդպիսի անձ մը եթէ ձգէ երթայ, որովհետեւ եթէ մնայ, ուրիշներուն ալ կը վարակէ եւ այդպիսի խլրտումներ կը հանէ, որ եկեղեցին կրնայ քանդուիլ։ Առաջին Տիմոթէոս 3:15, որպէսզի եթէ ուշանամ, գիտնաս թէ ինչպէս պէտք է Աստուծոյ տանը մէջ պտըտիս, որ կենդանի Աստուծոյ եկեղեցին է, ճշմարտութեան սիւնը ու հաստատութիւնը։ Պօղոս առաքեալը ասի Տիմոթէոսի կը գրէ, որովհետեւ Տիմոթէոսը եկեղեցիին առաջնորդն էր, այդտեղ եկեղեցին առաջնորդն էր, եւ կ'ըսէ, գիտցիր, որ դուն առաջնորդ ես եւ պէտք է հսկես եկեղեցին վրայ, եւ մարդիկ պէտք է հնազանդին։ Տիտոս 2:15 կը խօսի յատուկ հովիւներու մասին, կ'ըսէ, այդ բաները ըսէ եւ յորդորէ ու յանդիմանէ սաստելով, չըլլայ որ մէկը քեզ անարգէ։ Տիտոսի կը գրէ, Տիտոս ալ եկեղեցի առաջնորդ էր, ուրեմն հոս մէկ բանը որ կ'ուզէ Պօղոս առաքեալ յստակ ընել, որ պէտք է ժողովուրդը հնազանդէր Տիտոսի, որպէսզի եկեղեցին կարենար իր գործը կատարել։ Եբրայեցիսի մէջ կը կարդանք, Եբրայեցիս 13:7 եւ 17, կ'ըսէ, յիշեցէք ձեր առաջնորդները, որոնք Աստուծոյ խօսքը ձեզի խօսեցան, ու անոնց վարմունքին վախճանին նայելով իրենց հաւատքին նմանեցէք։ Յիսուս, ներողութիւն, 17-ը կ'ըսէ, ձեր առաջնորդներուն մտիկ ըրէք ու անոնց հնազանդեցէք, վասն զի անոնք ձեր հոգիներուն համար կը հսկեն, որպէս թէ հաշիւ պիտի տան, որպէսզի խնդութիւնով իրեն այն գործը եւ ոչ թէ հառաչելով, վասն զի այն ձեզի օգտակար չէ։ Այս համարը քիչ մը հետաքրքրական է։ Կ'ըսէ, եթէ դուք ձեր հովիւներուն մտիկ չէք ըներ, կ'ըսէ, անոնց գործը կը դժուարացնէք եւ վնասուողը դուք պիտի ըլլաք։ Եթէ դժուարացնէք հովիւին գործը, անոր մտիկ չընելով, պիտի հառաչելով ընէք, կ'ըսէ, եւ գիտէք, եթէ բան մը չուզելով ընես, ինչպէս մէջտեղ կու գայ, երբ որ բան մը սիրելով կ'ընես, ուրախութիւնով կ'ընես, շատ աւելի յաջող դուրս կու գայ այդ գործը, քան թէ երբ որ մէկը չուզելով, հառաչելով կ'ընէ, որովհետեւ դժուարութեան մատնուած է։ Ուրեմն, մէկ բան մը հոս շատ յստակ է, այս ուխտադրժութեան կրնանք ենթարկուիլ եթէ Աստուծոյ խօսքին իշխանութիւնը որեւէ մէկ կերպով զանց առնենք։ Երբ որ Աստուծոյ խօսքը սկսինք հարցաքննել, ըսելու որ ինչու հովիւը պէտք է առաջնորդէ, ինչու աս անձը պէտք է սերտողութիւն ընէ, կամ թէ ինչու պէտք է երգցուի, երբ որ այսպիսի բաներ սկսինք ընել, Աստուած կանոններ եւ ձեւեր տուած է եկեղեցիին, եկեղեցին առաջ երթալու համար։ Եթէ մէկը Աստուծոյ խօսքը սկսի հարցումի տակ դնել եւ նոյն ատեն կրնայ անձ մը Աստուծոյ խօսքին ամբողջութեան չի հաւատալ, կարգ մը տեղեր կը փոխէ, կ'ուզէ ուրիշ ձեւով թարգմանել։ Այս բոլորը, այս հարցերը կը ստեղծեն եւ պատմութեան մէջ շատ տեսած ենք, ինչպէս մէկը որ կ'ելլէ եւ կ'ըսէ՝ Աստուծոյ խօսքը այսպէս չ'ըսեր, եւ կը սկսի նոր ձեւ մը կ'ուզէ սկսիլ, եւ ամբողջ եկեղեցին կը քանդուի ատոր պատճառաւ։ Ուրեմն Աստուծոյ խօսքն է որ առաջնորդներ, Աստուած է որ առաջնորդները կը հաստատէ, Աստուած է որ հովիւները կը հաստատէ, եւ նոյնիսկ երկիրներու թագաւորները, իշխանութիւնները ինքը կը հաստատէ։ Իսկ եթէ մէկը անոնց դէմ կ'աշխատի, ըսել է թէ Աստուծոյ է որ կ'անարգէ։ Երկրորդ, նորէն երթանք Յուդա 11-ը, ինչ էր, երկրորդ անձը, կարծեմ, երկրորդ անձը, որ կը ներկայացնէ ուխտադրժող անձ, Կայենին ճամբովը գացողները, Կայենին ճամբով գացողները։ Արդեօք ո՞վ են աս Կայենին ճամբով գացողները։ Կայենին պատմութիւնը կը գտնենք Ծննդոց 4-ի մէջ։ Ծննդոց 4։ Ի՞նչ կը պատահի անտեղը։ Կարճ, արագ մը մի քանի համարներուն վրայէն անցնիմ, որ գաղափար ունենաք։ Կ'ըսէ, Կայենը, երկրորդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Եւ դարձեալ անոր Աբէլ եղբայրը ծնաւ, եւ Աբէլ ոչխարներու հովիւ եղաւ, բայց Կայէն երկիրը կը մշակէր»։ Կայենը երկիրը մշակող էր։ Ժամանակ մը յետոյ Կայէն երկրի պտուղէն Տէրոջը ընծայ բերաւ, կ'ըսէ։ Հոս շատ անգամ, երբ որ մարդիկ աս պատմութիւնը կարդան, կ'ըսեն, ինչո՞ւ համար Աստուած մերժեց Կայենին եւ ընդունեց Աբէլի զոհը։ Հետաքրքրական սկզբունք մը կայ աստեղը, եւ հիմա որ բացատրեմ, շատ աւելի պիտի հասկնայ։ Կ'ըսէ, երկրի պտուղէն բերաւ որպէս զոհ Կայենը, եւ իր ձեռքի գործերն էր անոնք։ Երկիրը կը մշակէր, կ'ըսէ։ Երկիրը կը մշակէր, այսինքն իր ձեռքերով է որ կը մշակէր, իր ձեռքերը կը գործածէր, իր գործին պտուղն էր ատիկա։ Եւ անիկա ժամանակ մը յետոյ կ'ըսէ, պտուղէն, երկրի պտուղէն Տէրոջը ընծայ բերաւ։ Իսկ Ծննդոց 3:17-ի մէջ համար մը կայ, որ մեզի յստակ կը ցուցնէ, թէ ինչ կը պատահի այստեղը։ Կ'ըսէ. «Եւ Ադամին ըսաւ. որովհետեւ դուն քու կնոջդ խօսքը մտիկ ըրիր ու այն ծառէն կերար, որուն համար պատուիրեցի քեզի ըսելով՝ չուտես անկէ, երկիրը քու պատճառովդ անիծեալ ըլլայ, կեանքիդ բոլոր օրերուն մէջ նեղութիւնով ուտես անկէ»։ Ինչ ըսինք, երկիրը կը գործէր, կ'ըսէ, իսկ երկիրը ինչպիսի վիճակ ունէր այն ժամանակ, արդէն, կ'ըսէ, անէծքի տակ էր։ Ուրեմն, հոս հոգեւոր թարգմանութիւնը այն է, որ, հոգեւոր բացատրութիւնը այն է, որ ձեռքի գործերը Աստուծոյ հաճելի չեն կրնար ըլլալ, մեր գործերը, մեր ըրածները, որովհետեւ մեր ըրածները անէծքի տակ են։ Առաջին Յովհաննու 3:12 ալ կարդանք։ Առաջին Յովհաննու 3 12, կ'ըսէ. «Ոչ թէ Կայէնին պէս, որ չար էր ու իր եղբայրը սպաննեց, ինչո՞ւ համար զանիկա սպաննեց, անոր համար որ իր գործերը չար էին, իսկ եղբօրը գործերը արդար»։ Հիմա աս երկիրը կը մշակէր ըսածը եւ երկրին պտուղէն բերածը իրարու հետ հոս կը բացատրուին աւելի, կը յստականան, որ կ'ըսէ, արդէն երկիրը անիծուած էր, կ'ըսէ, եւ ինքը, իր գործերը չար էին։ Ինքը իր գործերովը կ'ուզէր Աստուծոյ հաճելի ըլլար։ Եւ ատիկա անկարելի բան մըն էր։ Մէկը չի կրնար իր գործերովը արդարանալ, որքան ալ լաւ, բարի բաներ ընես, եկեղեցիներ շինէ, աղքատներուն կերակրէ, քու գործերովդ դուն չես կրնար Աստուծոյ հաճելի ըլլալ, որովհետեւ մեղքի տակ ենք։ Մեր մեղքերը մինչեւ որ չքաւուին, մենք Աստուծոյ հաճելի չենք կրնար ըլլալ։ Հիմա շարունակենք Նոր Կտակարանի մէջ աւելի յստակացնելու այս միտքը։ Երկրորդ Պետրոս 2:1, կ'ըսէ. «Սուտ մարգարէներ ալ կային ժողովուրդին մէջ, ինչպէս ձեր մէջ ալ սուտ վարդապետներ պիտի ըլլան, որոնք գաղտուկ պիտի մտցնեն կորստաբեր հերձուածներ ու զիրենք ծախու առնող Տէրը ուրանալով իրենց վրայ պիտի բերեն արագահաս կորուստ»։ Երբ որ մէկը չընդունիր Աստուծոյ փրկութիւնը, մէկը չընդունիր, որ ինքը փրկութեան պէտք ունի, իր վրայ կորուստը արդէն հասած է, կ'ըսէ։ Ասոնք, այս անձիկը փրկութեան նոյնիսկ չեն հաւատար։ Փրկութեան նոյնիսկ չեն հաւատար։ Առաջին Կորինթացիս 6:20։ Առաջին Կորինթացիս 6:20։ Հիմա աւելի յստակ պիտի ըլլայ Կայէնին եւ Աբէլին զոհերուն տարբերութիւնը, աս համարներէն պիտի տեսնենք ինչ կը պատահի։ Առաջին Կորինթացիս 6:20, կ'ըսէ. «Քանզի գնով ծախու առնուեցաք, ուստի փառաւորեցէք Աստուած ձեր մարմիններուն ու հոգիներուն մէջ, որոնք Աստուծոյ կը պատկանին»։ Մենք գնուած ենք, կ'ըսէ, գին մը վճարուեցաւ մեզի համար եւ Աստուծոյ կը պատկանինք այլեւս։ Եւ այդ գինը ի՞նչ էր։ Այդ գինը Յիսուսի արիւնն էր։ Յիսուսի արիւնը վճարուեցաւ մեզի համար, Առաջին Պետրոս 1:18-էն 19, գիտնալով որ դուք ոչ թէ ապականացու արծաթով կամ ոսկիով փրկուեցաք, որ ձեր հայրերէն ստացաք անուղիղ ճամբաներով, հապա Քրիստոսին պատուական արիւնովը, որպէս թէ անբիծ ու անարատ գառի մը։ Քրիստոսի արիւնով դուք գնուեցաք, կ'ըսէ։ Հիմա հոստեղը աւելի կը հասկնանք, որ Կայէնը կը փորձէր արդարանալ առանց արիւնի իր գործերէն։ Իսկ Աբէլը, որ ոչխար մատուցանեց, արիւն թափուեցաւ, եւ այդ արիւնն էր, որ Աստուծոյ հաճելի էր, այդ արիւնը, որ պիտի թափուէր։ Հիմա կը տեսնէք ինչ կը պատահի, ինչու համար Կայէնին զոհը չընդունեց Աստուած։ Կայէն կը փորձէր իր ձեռքերուն գործերովը արդարանալ, չէր ընդուներ այն արիւնը, որ պէտք է թափուէր զոհ մը ըլլալու համար։ Եբրայեցիս 9:22, կ'ըսէ. «Գրեթէ ամէն բան արիւնով կը մաքրուի օրէնքին նայելով, ու արիւն չթափուած թողութիւն չ'ըլլար»։ Կը տեսնէք ինչ կը պատահի։ Հիմա թերեւս մէկը պիտի ըսէ. «Է, Կայէնը ուրտեղէն գիտնար, որ արիւն պէտք է թափուի»։ Անշուշտ, մենք ատոր օրինակը առաջին օրերէն ունինք, երբ որ Աստուած, Ադամ եւ Եւան գիտցան իրենց մերկ ըլլալը, Աստուած ոչխար մը մորթեց եւ անոնց մորթով իրենց հագուեցուց, ծածկեց։ Եւ ասիկա, այս գաղափարը վստահ եմ, որ շարունակուեցաւ, Ադամ եւ Եւան իրենց զաւակներուն սորվեցուցին, եթէ ոչ Կայէնը ուրտեղէն պիտի գիտնար, որ ոչխար պէտք է մորթէ եւ ոչխար զոհ ընէ։ Բայց Աբէլը կը տեսնենք, որ մերժեց այդ արիւնին թափուիլը եւ անոր տեղը իր եղբօրը արիւնը թափեց վերջաւորութեան։ Յուդա 4-ը մեզի ուրիշ բանալի մըն ալ կու տայ այս անձերուն, սխալ անձերուն եկեղեցիի մէջ սխալ միտքեր մտցնելը։ 4-րդ համար, Յուդա 4 կ'ըսէ. «Քանզի մէկ քանի մարդիկ գաղտուկ մտան, որ առաջուընէ այս դատապարտութեան համար որոշուած էին, ամբարիշտներ, որոնք մեր Աստուծոյ շնորհքը անառակութեան դարձուցին եւ միակ իշխանութիւնը ու մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը ուրացան»։ Ի՞նչ կը պատահի այս անձերուն հետ։ Աստուծոյ շնորհքը, կ'ըսէ, իրենց կիրքերուն համար գործածեցին։ Այսինքն, քանի որ Աստուծոյ շնորհքը կայ, իրենք կը քարոզեն կամ կ'ապրին այնպէս, որ ազատ են ուզած բաներնին ընելու եւ Աստուծոյ շնորհքը կը շահագործեն։ Տիտոս 2:11, քանզի Աստուծոյ փրկարար շնորհքը բոլոր մարդուն երեւցաւ։ Աստուծոյ շնորհքը փրկութեան պատճառ եղաւ, եթէ ոչ մենք պիտի չի կրնայինք փրկուիլ առանց Աստուծոյ շնորհքին, եւ մենք Աստուծոյ շնորհքը թեթեւ չենք կրնար առնել, խաղալիք չէ Աստուծոյ շնորհքը, քանի որ փրկուած ենք, ըսել չէ թէ ուզածնիս կրնանք ընել։ Հռոմայեցիս 6:11 եւ 15։ Գիտեմ, արագ կ'անցնիմ կոր համարներուն վրայէն, վերջը նորէն կարդացէք, հաճիք։ Կ'ըսէ. «Ալ հիմա ի՞նչ պիտի ըսենք, մեղքի մէջ մնանք արդեօք, որպէսզի շնորհքը շատնայ։ Ուրեմն ի՞նչ, մեղք գործենք, քանի որ օրէնքի տակ չենք, հապա շնորհքի տակ, քաւ լիցի»։ Պօղոս առաքեալը կը գրէ Հռոմայեցիներուն։ Այսինքն, չենք կրնար մեղքի մէջ ապրիլ, քանի որ շնորհքի տակ ենք։ Եւ ասիկա շատ յստակ է այս համարներուն մէջ, եւ Կայէնի ճամբայն գացողները շնորհքը կ'օգտագործեն։ Ետ երթանք Յուդա 4-ին մէջ, եւ յաջորդ մասը մեզի կը ցուցնէ, թէ ինչ է այս Կայէնի ճամբայէն գացողներուն դժուարութիւնը։ Կ'ըսէ, Աստուծոյ շնորհքը անառակութեան դարձուցին ու միակ իշխանութիւնը ու մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը ուրացան։ Այս ընելով, այս անձիկը կ'ուրանան Քրիստոսը, կ'ուրանան Աստուծոյ տէրութիւնը իրենց կեանքերուն վրայ։ Երբ որ կ'ապրին այսպէս եւ ուրիշներու ալ կ'առաջնորդեն այսպիսի կեանքերու, այսինքն, մէկ խօսքով, իրենք Աստուծոյ կը մերժեն, Աստուծոյ կը մերժեն, Աստուծոյ շնորհքը, Աստուծոյ սէրը, որ Քրիստոս Յիսուսի միջոցով մեզի յայտնուեցաւ, այս բոլորը մէկդի կը դնեն եւ ըսել է թէ Աստուծոյ կ'ուրանան։ Հռոմայեցիս 3:24-էն 25։ Բայց անոր շնորհքովը եւ Քրիստոս Յիսուսով եղած փրկութիւնով ձեզ ձրի կ'արդարանան, որ Աստուած նախապէս սահմանած էր քաւութիւն ըլլալու, եթէ անոր արեան հաւատան։ Այս եղաւ ապացուցանելու համար Աստուծոյ արդարութիւնը, վասն զի Աստուած իր երկայնամտութեամբ ջնջած էր նախապէս գործուած մեղքերը։ Մենք ինչպէ՞ս կ'արդարանանք։ Շնորհքի միջոցաւ։ Ո՞վ է փրկիչը։ Յիսուս Քրիստոս։ Եւ եթէ մէկը չի հաւատար Քրիստոսի արեան թափուելուն, ատիկա արդէն ուրացած է Աստուած։ Այս համարները մեզի այդ կը ցուցնեն։ Ուրեմն այս բոլորը միասին բերելով կը տեսնենք, որ Կայէնի ճամբայէն գացողները Աստուծոյ շնորհքը փրկութեան համար կը մերժեն։ Այս է վերջաւորութիւնը։ Խօսքերով թերեւս չեն ըսեր, բայց իրենց հաւատացածովը, գործերովը, իրենց դիրքովը կը տեսնենք, որ արդէն ուրացած են։ Եփեսացիս 1:7, որով փրկութիւն ունինք մենք իր արեանը միջոցաւ, մեղքի թողութիւն իր շնորհքին ճոխութեան չափովը։ Այսօր շատ եկեղեցիներ կան, աւետարանական անունի տակ, որ չեն հաւատար Քրիստոսի արեան զօրութեան, որ Քրիստոսի արիւնով է, որ մէկը կը փրկուի։ Եւ ասիկա ատենա տեղեր պիտի ըլլայ, որ պիտի լսէք, դեռ եթէ չէք լսած, աւետարանական շրջանակներէն ներս, հայ աւետարանական շրջանակներէն ներս, որ Քրիստոսի արեան չեն հաւատար, Քրիստոսի արեան զօրութեան։ Եթէ մէկը Քրիստոսի արեան զօրութեան չի հաւատար, ըսել է թէ փրկուած չէ։ Չի կրնար, անկարելի է, որ այդ անձը փրկութիւն ունենայ։ Կարեւոր չէ ինչի կը հաւատայ, ինչ կը խորհի, ատիկա բոլորը երկրորդական են։ Եթէ մէկը Քրիստոսի արեան զօրութեան չի հաւատար, այդ անձը չի կրնար փրկուիլ։ Երկրորդ գլուխ 7-էն 9, ըսէ, որպէսզի գալու դարերուն մէջ ցուցնէ իր շնորհքին գերազանց մեծութիւնը Քրիստոս Յիսուսով մեզի ցուցուցած քաղցրութիւնովը, վասն զի շնորհքով փրկուած էք դուք հաւատքի միջոցաւ, եւ այս ոչ թէ ձեզմէ է, հապա Աստուծոյ պարգեւն է, ոչ թէ գործերէն, որ մէկը չպարծենայ։ Կայէնը ի՞նչ ըրաւ, փորձեց իր գործերովը արդարանալ, բայց դուք հաւատքով փրկուած էք, կ'ըսէ, հաւատքով փրկուած էք եւ ոչ թէ ձեր գործերով։ Եւ Տիտոս 2:12, Տիտոս 2:12 կը խօսի նաեւ, որ Աստուծոյ շնորհքն է, որ մեզի հոգեւոր կեանք ապրիլ կու տայ։ Ան մեզ կը խրատէ, որպէսզի ամբարշտութիւնն ու աշխարհային ցանկութիւնները ուրանանք եւ զգաստութիւնով ու արդարութիւնով եւ բարեպաշտութիւնով ապրինք այս աշխարհի մէջ։ Ասիկա Աստուծոյ շնորհքն է։ Այսօր շատերու կը հանդիպիմ, կ'ըսեն. «Ես չեմ կրնար ապաշխարել, որովհետեւ չեմ կրնար այդ կեանքը ապրիլ, շատ շիտակ է»։ Բայց մէկ բան սխալ է, որ պէտք է ապաշխարես, որ կարենաս այդ կեանքը ապրիլ, որովհետեւ Աստուծոյ շնորհքով է, որ պիտի կրնաս այդ կեանքը ապրիլ։ Առանց փրկութեան, առանց Քրիստոսի արիւնին, առանց հաւատքի, առանց Աստուծոյ շնորհքին անկարելի է, որ մէկը Աստուծոյ ուզածին պէս ապրի։ Ուրեմն, ուխտադրժութիւնը կը սկսի, երբ որ այսպիսի տարբեր աւետարաններ կը սկսին եկեղեցիէն ներս մտնել։ Գաղատացիս 1, 6-էն 9 կ'ըսէ. «Կը զարմանամ, որ շուտով կը լքէք այն մէկը, որ ձեզ Քրիստոսի շնորհքին կանչեց, եւ կը դառնաք ուրիշ աւետարանի»։ Կը տեսնէք, աւետարանը Աստուծոյ շնորհքին մեզի կը կանչէ, որպէսզի Աստուծոյ շնորհքով մենք փրկուինք։ Մինչ ուրիշ աւետարան չկայ, բայց կան ոմանք, որոնք ձեզ կը խռովեցնեն եւ կ'ուզեն Քրիստոսին աւետարանը խափանել, բայց եթէ մենք կամ երկնքէն հրեշտակ մը գայ, աւետարանն է ձեզի անկէ տարբերը, որ մենք աւետարանեցինք ձեզի, նզովեալ ըլլայ։ Ինչպէս առաջ ըսինք, հիմա ալ նորէն կ'ըսեմ, եթէ մէկը ձեր ընդունածէն ուրիշ աւետարան քարոզելու ըլլայ, ձեզի նզովեալ ըլլայ։ Հիմա այս սերտողութիւններու մէջ բան մը կարեւոր, որ կը փորձեմ ձեզի փոխանցել, այն է, որ գիտնանք, թէ մենք ինչի կը հաւատանք նախ։ Մեր հաւատքը ինչի վրայ հիմնուած է, ինչ են մեր հաւատքի հիմերը։ Եթէ հասկնանք, գիտնանք անոնք, շատ աւելի դիւրին պիտի ըլլայ, երբ որ կեղծ աւետարաններ գան մեզի հասնելու, մեզի մարդիկ կեղծ աւետարաններ քարոզեն, տարբերութիւնը շատ դիւրութեամբ պիտի գիտնանք։ Ատոր համար, կը ներէք, այսչափ երկայն, այսչափ մանրամասն կ'երթամ աս նիւթերու մէջ, կ'ուզեմ, որ ամէնքդ որ հոս էք, հասկնաք այս ճշմարտութիւնները, գիտնաք վստահ ինչ է ձեր հաւատքը, ինչի վրայ հիմնուած է։ Եւ այսօր կարեւոր կէտերէն մէկն էր, որ շեշտեցինք Քրիստոսի արիւնը, Քրիստոսի շնորհքը, եւ աս կէտը ատոր վրայ է, որ կը կեդրոնանայ։ Երկրորդ Կորինթացիս 11:4 կ'ըսէ. «Վասն զի եթէ մէկը գալու ըլլայ եւ ուրիշ Յիսուս մը քարոզէ, որ մենք չքարոզեցինք, կամ ուրիշ հոգի առնէք, որ մեզմէ չառիք, կամ ուրիշ աւետարան, որ մեզմէ չէք ընդունած, այնպիսիներուն ալ աղէկ կը հանդուրժէիք»։ Մի ձգէք, կ'ըսէ, մի արտօնէք, որ սխալ բաներ ձեր մէջը մտնեն։ Եւ այսօր մենք գիտենք, քանի քանի տեսակ աւետարաններ կան, ընկերական, social gospel աւետարանը կայ, եկեղեցիներու մէջ տարածուի, ամէն օր երթան աւելի կ'ընդհանրանայ, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, արիւնի, Քրիստոսի արիւնին չհաւատացող աւետարանը կայ, որ կը քարոզուի։ Անկէ վերջը ապաշխարութեան չհաւատացող աւետարաններ կան։ Ամենաարագ աճող աւետարաններէն մէկը բարգաւաճման աւետարանն է, որ եթէ ապաշխարես, ամէն բան լաւ պիտի ըլլայ, պիտի հարստանաս, ասպէս, անպէս, անշուշտ ասկէ զատ կայ բարի գործերու աւետարանը, որ կը մղեն մարդոց բարի գործեր ընելու, անկէ անդին կայ ծայրահեղական աւետարան մը, որ օրինապաշտութեան աւետարանն է, եւ ուրիշ աւետարաններ, ինչպէս նաեւ զգացական գետնի վրայ, այս վերջերս կրկնում երգերուն մէջ ալ կայ, որ շատ չեմ սիրեր, բայց մտած է եկեղեցիներէն ներս եւ այսպէս երթալէն կը շատնայ։ Կը տեսնէք ինչպէս սատանան ինչ ձեւերով կը մտնէ եկեղեցիներէն ներս։ Ասոր լաւ օրինակը, որ կը տեսնենք առաջին դարու եկեղեցի մէջ, Գործք Առաքելոց 15-ին մէջը կ'ըսէ. «Մէկ քանիներ Հրէաստանէն եկած եղբայրներուն կը սորվեցնեն, թէ եթէ Մովսէսին աւանդած սովորութեանը համեմատ չթլփատուիք, չէք կրնար փրկուիլ»։ Կը տեսնէք, դեռ եկեղեցին նոր սկսաւ, արդէն աս խնդիրները կան։ Ուր մնաց հիմա, որ 1001 տեսակ աւետարաններ կը քարոզուին։ Այս բանին համար մարգարէներուն խօսքերն ալ կը միաբանին, ինչպէս, ներողութիւն, 11-րդ համար, sorry, կ'ըսէ. «Բայց կը հաւատանք, թէ Տէր Յիսուսին շնորհքովը կը փրկուինք մենք, ինչպէս անոնք ալ»։ Ուրեմն, եթէ գիտես ինչի կը հաւատաս, շատ աւելի դիւրին կ'ըլլայ հաստատ քայլեր առնել, հաստատ կենալ եւ պայքարիլ այն սուտ աւետարաններուն դէմ, որոնք, ինչպէս այստեղ կարդացինք, կը փորձեն եկեղեցիներէն ներս մտնել եւ Քրիստոսի եկեղեցին կործանել։ Անոր համար, սիրելիներ, պէտք է ամէն բան գիտնանք։ Երբ որ բան մը չհասկցար, մի՛ ըսեր, որ «Օ, ասի գլուխէս վեր է»։ Մէկու մը գնա, որ կրնայ քեզի օգտակար ըլլալ, մէկու մը, որ քեզի ճշմարտութիւնը պիտի բացատրէ, եւ այդ ճշմարտութիւնը կը յուսամ, որ Աստուծոյ խօսքին վրայ հիմնուած է եւ ոչ ուրիշ բաներէ, գիտութիւններէ կամ թէ գաղափարներէ, միտքերէ եկած, եւ այն ատեն է, որ եկեղեցին հաստատ պիտի ըլլայ եւ պիտի աճի եւ մեծնայ հաւատքի, շնորհքի, Քրիստոսի արեան փրկութեան վրայ հիմնուած։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։